Si estás pensando en comprarte un teclado para jugar o simplemente para trabajo y no quieres perder tiempo ni dinero eligiendo mal, este vídeo es para ti. Vamos a comparar dos modelos, son Apple Maker Mac Core 87 y el Apple Maker HE65 Mac. Aunque ambos salieron de la misma casa de la marca Apple Maker, tienen personalidades muy distintas, pero vamos por partes. El Apple Maker Mac Core 87 es el clásico que no me falta nada en formato TKL, pues ni muy grande ni demasiado pequeño, con 87 teclas bien distribuidas. Lo primero que noté es su cuerpo de aluminio anodizado, que te da esa sensación de estar escribiendo sobre una pieza que realmente vale algo, ¿no? Normalmente los teclados son de plástico, que está bien, pero no te da esa sensación premium. Incluso en MacBook son de plástico, pero aquí aluminio. No se mueve mucho, no flexa y pesa lo suficiente como para que no se deslice aunque juegues duro. Pero no sé, pesa unos 2 kilos más o menos. Definitivamente no es un teclado para tomar de viaje porque la verdad es que es muy pesado, pero para casa sirve genial. Lo que verdaderamente lo diferencia son sus interruptores inductivos. Es una tecnología poco común fuera de teclados de gama como súper alta. Me preguntarás, ¿y qué demonios son esos interruptores inductivos? Básicamente usan bobinas y campos magnéticos para detectar las pulsaciones sin que haya contacto físico entre piezas. Pues la ventaja es que nada se desgasta. En los teclados normales, las teclas tienen su ciclo de vida, no sé, 1.000.000 de pulsaciones, por ejemplo, o no sé cuántos. Pero aquí puedes usar cuanto quieras, no habrá desgaste físico porque no hay ese contacto físico entre las teclas. Esos switches no solo detectan si presionaste una tecla, también cuánto la presionaste, lo que los hace compatibles con funciones analógicas en juegos o en apps creativas. Por supuesto, todo eso con NK Rollover completo, o sea, puedes pulsar todas las teclas al mismo tiempo y el teclado lo capta todo. Pues ideal si eres un pulpo y tecleas muy rápido con no sé, 8 dedos, 10 dedos también te va estupendamente. Y si hablamos de estética, pues aquí tienes RGB personalizable, pues colores y efectos a montones, ideal para ajustar al ambiente de la batalla nocturna de algún juego o una sesión productiva a media luz. Y pues hablando de mi propia experiencia, si buscas un teclado robusto, silencioso y que te dure más que un simple teclado de plástico, es una buena opción. Si usara un Mac de mesa como tipo iMac o un ordenador Windows de mesa, me lo compraría sin duda. Sí que vale bastante, pero de eso cuando voy a hablar de los precios. Y ahora, el H65 Mac es un poco otra historia, es más compacto, formato 65% en vez del formato 100% de tamaño completo como el Mac Core 87. Es más portable, más enfocado al jugador o al usuario que quiere eficiencia y sin sacrificar funciones básicas. Aquí se usan interruptores magnéticos Hall Effect que también detectan pulsaciones sin contacto físico directo, pero de una forma ligeramente distinta. Lo genial es que puedes ajustar la sensibilidad de cada tecla, algo que sinceramente es una cosa muy geek, ¿no? Puedes configurar que una tecla se active apenas la toques o solo cuando la presiones completamente. Es ideal para juegos tipo shooter, donde cada milisegundo cuenta, o para evitar errores de tipeo cuando redactas textos largos. Lleva una ruedita multifuncional para controlar el volumen y el brillo, lo que lo hace aún más cómodo. Y sí, también tiene RGB igual de personalizable, pero en una versión como más compacta y concentrada, tipo teclado gamer. Y sí, hablemos de conectividad. El Mac Core 87, siendo un teclado más profesional, ofrece solo conexión por cable, lo cual tiene sentido si lo piensas como un teclado de escritorio, por ejemplo. Es ideal para quien prioriza la fiabilidad y no quiere estar cargando baterías cada semana. Además, este enfoque también contribuye a la durabilidad general del equipo, y si lo vas a usar en una estación fija, con su construcción metálica y base antideslizante, pues no necesitas nada más. Y tomando en cuenta que su peso es aproximadamente de 2 kilos, es muy poco probable que vas a tomarlo de viaje, por ejemplo. Por otro lado, H65 Mac sí que se desata en conectividad. Tiene modo Bluetooth, tiene 2.4 GHz y cableado USB-C, así que puedes usarlo con el portátil, móvil, tablet o hasta una consola. Tiene la batería de 8000 mAh que le da la autonomía más que suficiente para días enteros de uso, incluso con esos colores RGB activados.
Si trabajas desde diferentes espacios o te gusta llevar tu teclado a, no sé, cafés, espacios comunes, a coworkings, el H65 es la opción tuya. Y ahora sí, un buen complemento a estos teclados, el Epamaker Click Mouse, un ratón, utiliza el sensor óptico de máxima calidad, soporta una sensibilidad de 800 a 42.000 dpi, ni siquiera sé tantas cifras, 42.000 dpi, y también una tasa de sondeo de 8K, ofreciendo una respuesta ultra rápida a nivel de milisegundos, tanto en modos inalámbrico 2.4 GHz como en cableado. Con una batería recargable de 500 mAh, que puede parecer poco, pero tiene una batería buena. Es superior a los ratones convencionales porque cuenta con seguimiento de baja latencia y una batería de bastante larga duración. Para un ratón, 500 mAh no es poco, por lo que no tendrás que preocuparte por quedarte sin energía durante un juego o tu trabajo. Y lo mejor es que tanto el H65 Mag como el Mag Core 87, este ratón no desentona, pues tanto con el primer teclado como con el segundo va perfectamente. Pues, resumiendo todo, Mag Core 87, pues Pro, sólido, silencioso, cableado, punto final. Ideal para el escritorio serio y profesional. Pesa 2 kilos, así que de viaje no sirve, no desgastará nunca, meramente. El H65 Mag, como más gamer, más rápido, más portátil, inalámbrico también por Bluetooth, es más universal en general. Y el Click Mouse ratón es un complemento ideal para ambos teclados. Y sí, ahora de los precios. Mag Core 87, $200. Bastante, ¿no? H65 Mag, $100. Así que vale doble menos, que tampoco está mal, creo. Y el ratón es $70. Te dejo todos los enlaces de compra de esos teclados y el ratón en la descripción. Espero que a ti te sirve y nos vemos en el próximo. Chao.